Yn y ffilm hon, rydym am trafod y problem o ail gartrefi a sut mae hyn yn effeithio pobl ifanc ym Mhenllyn. Person ifanc sy'n byw ym Mhenllyn, beth yw dy farn am broblem ail gartrefi ym Mhenllyn? Wel, dwi'n meddwl bod problem ail gartrefi wastad wedi bodoli ym Mhenllyn, achos mae'n ardal sy'n dibynnu ar diwydiant twristiaid. Does a ddim llawer iawn o waith yma i bobl ifanc, felly maen nhw'n symud i ffwrdd i eich atrefi cyfagos fel Cynarfon, symud i ddinasoedd a Llundain a Gaerdydd i chwilio am waith. Beth ydrwch chi ei wneud i dynnu sylw at yr achos? Wel, dwi ar cyngor Tren Efin, a be wnaethon ni oedd trio cael gymaint o sylw a phosib i'r achos, a wnaethon ni fel criw cyngor Tren Efin benderfynu cerdded o Nefin i swyddfa cyngor sir yn Caernarfon i dynnu sylw at yr achos lle. Mae bron 10% o bobl yn Lloegr yn berchen ar ail gartrefi yng Nghymru. Mae 46% o dai yn Abysoch yn ail gartrefi. Wel, dwi'n meddwl bod hi'n broblem gynyddol tydi, ond dwi yn falch o glywed bod na gynlluniau i brynu mwy o gartrefi sydd yn bodoli'n barod ac ar werth. So dwi'n teimlo bod hynny yn ffordd ymlaen i fedru cynyddu'r stoc dai i bobl leol. Rhwng Mawrth 2019 ac Ebrill 2020, roedd tua 40% o dai yng Ngwynedd wedi cael eu prynu fel ail gartrefi. Mae'r rhan fwyaf o ail gartrefi Cymru yng Ngwynedd. Y problem fwyaf dwi'n teimlo ydy bod yna bobl sy'n berchen mwy nag un tŷ yn Mhenllyn, ac yn lle bod nhw'n rentio i deulu ifanc, maen nhw penderfynu rhoi ar holiday to let neu Airbnb lle geithon nhw jarjo 1,000 a bunna o'r wythnos yn lle ella 800 am fis. Mae tŷ yn Ebysoch fel arfer yn costio o gwmpas 1 miliwn i 2 filiwn. Yn ôl y cyngor, roedd 23,924 o ail gartrefi yng Nghymru ar gychwyn 2022. Fel yr ydych yn wybod, mae ail gartrefi yn gallu achosi problemau mawr yn ein cymdeithas. Ar ôl i chi gwylio ein ffilm ddogfen, beth yw eich barn amdano'r broblem?